Mi nem na Usman Ibrahim Mara. Tide, wi de kam diskɔs on di US visa ban on Sierra Leone, wetin i go min fɔ di kɔntri in the long run. Bɔt however naw do, wetin lid to dis visa ban we wi si frɔm America on the 16th? Naw, wi nid a viewpoint. I mean, aw wi gɛt to here? Di issues dɛn we America cite in di rizin we dɛn se dɛn ban Sierra Leoneans dɛn na bikɔs of high rate of visa overstays by Sierra Leoneans we de visit America, ɛn Salone past history fɔ rifyuz deportees dɛn we America deport. That is, since the first term of President Donald Trump. Bɔt however naw do, dis na di rizin dɛn. America se Salone gɛt a very long history of denying deportees dɛn we President Trump deem as a threat to national security. Now, in September of 2017, di Ernest Bai Koroma-led gɔvmɛnt bin actually rifyuz fɔ aksɛpt 27 deportees dɛn frɔm America. Of course, dis America bin si as, if I may say, fitiay. So America bin dɛn issue dɛn first ever sanctions, visa restrictions on Sierra Leone. I bin also prɔmis se i go levy some sanctions, economic sanctions on the country. So, anɔda rizin we America cite fɔ di rizin fɔ dis full restrictions of travel fɔ Sierra Leoneans dɛn, dɛn cite the high rate of visa overstay. Dɛn se Salone pipul dɛn de overstay by percentage one of the highest in the world. Dɛn se di B1, B2 visas, we na di visitors visa, arawnd 15 to 16% of pipul dɛn we de visit America using these visas dɛn fɔ visit America for vacation or so, de overstay their visas. Dɛn de ayd pan American authorities dɛn. Dɛn se di FMJ student or exchange visa, lɛk fɔ Sierra Leonean student we de go fɔ go stɔdi America, i much more higher. Ova 36% of pipul we de go stɔdi in America, Sierra Leoneans we de go stɔdi in America, de overstay their visas. So, as I cite just earlier, September of 2017, di Ernest Bai Koroma-led gɔvmɛnt bin rifyuz fɔ aksɛpt 27 deportees dɛn we America bin si, bin deem as a threat to national security. Ɛn wetin America bin akyuz dɛn fɔ? America se dis Sierra Leoneans dɛn bin de into violent crimes ɛn de smɔgul drɔgs dɛn, accusations dɛn without any proof. Since then, we've seen a row with America, with Washington and Freetown with regards to this sort of deportation schemes dɛn. President Trump in di fɔs tɛm, yu ɔlrɛdi no se Salone na kɔntri we bi se gɛt di ability fɔ rifyuz deportees dɛn. So wi si just early this week, on Tuesday, President Trump bin also muv fɔ sanction Sierra Leone even more further. I muv am frɔm partial visa ban we i put on Sierra Leone, we se immigration and non-immigrant visas dɛn go stɔp fɔ issue out visas fɔ Sierra Leoneans dɛn. I naw de extend am even more further. I nɔ klia fɔ se government officials dɛn will be free to enter America. Those informations are still not very clear. Bɔt dis, of course, na a very, very big blow to diplomatic efforts made by the Foreign Affairs Minister Timothy Musa Kabba. As since America actually gi di partial visa ban, we've seen the Foreign Affairs Minister saying i de in talks with in US counterparts dɛn fɔ actually reverse dis visa ban, di partial visa ban on the country. So, yes, in the long run, will the authorities here in Sierra Leone, I mean, will they go to Washington, D.C.? Will we see America actually reverse this visa ban fɔ mek wi gɛt again di existing visa rules dɛn for the rest of the world? Na di big kwɛstyɔn wi go aks di gɔvmɛnt we go lisin to wi on the morning show today. And of course, wi kin diskɔs wit analysts dɛn fɔ brok dɔŋ dis critical issue. I mean, we have, according to official records dɛn, there are hundreds of millions of dollars sent by Sierra Leoneans dɛn living in diaspora, living in America, to dɛn pipul dɛn as remittance. I mean, will we see that reduction also? I mean, moving forward, will we see this visa ban being reversed? Wetin na di tru, wetin na di fɔls, and of course, wetin di pɔblik fɔ no. A gɛt in the studio with me Edmond Abu, Executive Director, Native Consortium and Research Center. A de ɛkspɛkt Melvin Tijan Mansaray, a social commentator and a journalist, and Mulku S. Bangura, Business Development Consultant. Good morning, Edmond. Welcome to the Epic Morning Show. Good morning, Usman. Edmond, yu dɔn si di rispɔns frɔm di gɔvmɛnt with regards to this full visa restriction. I mean, dɛn se dɛn de in talks with dɛn US authorities dɛn with regards to reversing this. We've seen also months ago we dis partial visa ban kam into ples. Dɛn bin se dɛn de in tɔk wit Amɛrika ɔlso fɔ rivas am. A min, yu dɔn si di rispɔns frɔm gɔvmɛnt frɔm yɛstade? A dɔn si di rispɔns. So fambul, una mɔnin. So Usman, yu si, yu mɛmba mi na wan pɔsin we kɔl yu. So, Edmond, yu dɔn si di rispɔns? Yɛs, a dɔn si am. So yu tink se wi de in trɔbul? Yɛ, wi de in trɔbul. Bɔt lɛ wi put am fɔs into kɔntɛks. Mi yon pikin sɛf dɔn bikɔm afɛktɛd. Wi ɔl bikɔm, mi sista we sidɔm na ɔlso afɛktɛd. Bikɔs... Aw? Wɛl, some way, somehow, mi visa cannot be renewed. So, bɔt nɔto dat, nɔto mek mi ɔ mi afɛktɛd ɔ mi pikin afɛktɛd. This is a general issue. So fɔs tin fɔs, fambul dɛm, una mɔnin. A gɛt kol, una bia mi vɔys. So fɔs tin fɔs, dis ol tin, a si pipul de blem. Wi de blem, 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 blem di wan dɛn we de go ovaste, blem di gɔvmɛnt, blem dis pɔsin, blem da pɔsin. Fambul dɛm, dis na di fakt. A kin ɔndastand di gɔvmɛnt in pozishɔn. Ɛn wetin gɔvmɛnt go put out there, this is diplomacy, Usman. This is purely diplomacy. Ɛn dis tin, a de tɛl ɛnibɔdi se i nɔ gɛt ɛnitin fɔ du wit ovaste. Bɔt di ɔtɔriti dɛn in di US sayt am se na bikɔs ɔf ovaste, pat ɔf di rizin dɛn. Na dat dɛn go tɛl yu. Ɛn mi... Bɔt wetin na di rizin yu tink? Mi de bigin spil di bil naw frɔm tide. Yu ɔndastand? Dis tin gɛt fɔ du wit America wanting to offload sɔm pipul dɛn we dɛn nɔ want na dɛn kɔntri. We Donald Trump kam, i kampen, i kam na prɛsidɛnt, i kam into pawa on two programs. Wan, immigration. Tu, di bread and butter issues. Ɛn naw i seemingly de luk lɛk i de fel on tu. Ɛn i nid fɔ fɛn sɔmbɔdi fɔ blem. I nid fɔ fɛn sɔmbɔdi fɔ wetin. Is that the reason? Because President Trump actually campaigned on deportation. So, if di kɛri awt on di kampen prɔmis, immigration, wɛn yu se deportation, I'm talking about immigration issues. Dat na bin sɔm ɔf in strɛnt. Dis na tin dɛn we in sɔpɔtas, in base want fɔ lɛk i krak dɔŋ on. Yu ɔndastand? And not, that is a fact. Everybody knows that. Pas sɔmbɔdi we nɔ de fala. Naw, we i kam na pawa, i fɛn awt se, for instance, di ikɔnɔmi, i de sink. Yu ɔndastand? In rɛkɔd dɔn de pwɛl. For instance, ivin di weak swing states dɛn, i dɔn de lɔs am. As recent as a week ago, Florida, Miami, insay usay na pyɔ, pyɔ, pyɔ Republican. For the past 30 years, Democrats de win de. I nid sɔntin fɔ sho. Naw, a bin de na UN General Assembly, dis las wan na New York, Usman. Lɛ pipul dɛn gɛt dis. In the face of that, wetin apin, ɔl dat spich, nays speeches, Trump push one or two things. For instance, i mit Tinubu, i mit Nigeria, i mit ɔda kɔntri dɛn. Wi want dis, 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 wi want fɔ offload this amount of people. For instance, we dɛn mit Tinubu, Tinubu tɔk am. A min, di diplomat nɔ go tɔk dis. Di foreign affairs nɔ go tɔk dis. Wetin Tinubu se, se, bo, mi gɛt insurgency, mi gɛt banditry, a gɛt Boko Haram, a gɛt insecurity, a gɛt kidnappers. A nɔ go ebul fɔ aksɛpt this X amount of people. All right, so fɔ bi klia on dat, a min, Prɛsidɛnt Tinubu in gɔvmɛnt actually rifyuz fɔ aksɛpt deportees dɛn of other nationals, not Nigerians dɛn. Nɔ, i kɔt akrɔs. Naw, i kɔt akrɔs, not just Nigerians. Ɛn we wi de tɔk bɔt dɛn deportee, a nɔto se na Nigerian deportee. Aw di tin de, for instance, fɔ kɔmɔt na Mexico fɔ kam insay America, i gɛt about 150 illegal spots dɛn, we yu ɔndastand dɛn. Dɛn go kech Usman na America. Usman, usay yu kɔmɔt? Yu nɔ no usay yu kɔmɔt. Dɛn nɔ no aw yu ɛnta di kɔntri. Sɔntɛm for all you know, na Costa Rica Usman kɔmɔt. For all you know, na Nicaragua. Yu ɔndastand? We dɛn kech yu, wetin di American gɔvmɛnt want fɔ du, na fɔ offload Usman na ɛni kɔntri dɛn, fɔ ɛni mama in os. Oke, Edmond, introducing Mulku S. Bangura. Mulku, good morning. Welcome to the show. Good morning. Oke, Edmond, yu bin tɔk on saying that overstay is not one of the major reasons we mek wi si dis sort of visa restrictions dɛn. Visa restrictions dɛn. Wetin yu tink na di men rizin, apart from President Trump in... Udat de we de overstay rich India man? Udat de we de overstay rich di ɔda kɔntri dɛn? Udat de we de overstay rich Liberia man? Aw mɛni visa dɛn de proses na America compared to di ɔda kɔntri dɛn? Yu ɔndastand? So, nɔto overstay. I nɔ gɛt natin fɔ du wit overstay. Wetin na di men rizin dɛn? As a matter of fact, di man nɔ ivin gɛt data. Mi dɔn mek a video, a de na America, a dɔn aks se lɛ dɛn gi wi, oke, lɛ wi kɔmpia, bɔt lɛ wi gɛt data, lɛ wi kɔmpia wi Salon wit ɔda kɔntri. A nɔ de mek a kes fɔ Sierra Leoneans se, o, dɛn fɔ go overstay o. Nɔ, Usman, lɛ pipul nɔ gɛt mi rɔng. Ɔ se, e, Edmond de kam fɔ kam difɛnd dɛn pipul we de go rɔnawe. Nɔ. Bɔt udat nɔ go want fɔ go rɔnawe na Amɛrika? I dɔn te mi de go Amɛrika for the past 15 years ɛn mɔ. Udat de we nɔ go want fɔ go rɔnawe? Udat? Lɛ dɛn sho mi. A nɔ tɔk ɔf Sierra Leonean, Indian man, Chinese man, Kenyans, East Africans, ɔda kɔntri. Udat de we nɔ go want fɔ rɔnawe? Udat de we nɔ want fɔ go greener pasture? Lɛ dɛn sho mi di wan. So we yu de tɔk bɔt data, statistics, so it's justifiable we mek dɛn de overstay dɛn ste in America. A nɔ de se yu fɔ, mi nɔ ɛva overstay in America. A dɔn gɛt grin kad, a dɔn mared, a dɔn gɛt ɔda tin dɛn na Canada, yu ɔndastand? A nɔ de se, but all I'm saying, lɛ dɛn sho mi, we yu kɔmpia di data, di man nɔ gɛt data. Donald Trump go kam tide. Well, according to President Trump in gɔvmɛnt, I mean, the White House website, dɛn se overstay rate with regards to the B1, B2 visas, it's over 15.43%. And dɛn se Of what? Of Sierra Leoneans dɛn we de overstay in America, B1, B2 visas. Yɛs, fayn. Na non-immigrant. Yɛs. So yu kin kɔmpia dan de wit di wan na Liberia. Way mek, oke, naw wi dɛn put wi ɔl di sem. Usman, So if dat ɔl nɔto di men rizin, yu tink se America gɛt personal grievance wit Salone? Yeah, in what sense? America want fɔ tɔk to President, I mean, Trump. Trump has been very, if ɛnitin de we a tɔk na dis studio, una nɔ fɔ fɔgɛt. Trump has been very transactional around this thing. Una si aw i yuz tariff? Tariff was a transaction. I wan tɔk to yu. Yu gɛt sɔntin fɔ ɔfa, wetin yu gɛt fɔ put na di tebul? So for now, as we speak, di gɔvmɛnt gɛt fɔ tink ɔf sɔntin fɔ put na di tebul fɔ Trump. It can be personal. Wetin yu tink se i go want frɔm Salone? Fayn. I de bɔku, yu kin yuz commercial diplomacy, yu kin yuz so many diplomacies dɛn. Wetin yu kin ɔfa to America? For instance, lɛ a gi yu wan instance. Do sɔm ɔf una bin smɔl during the war, bifo wi ɛnd di wa, mi na bin wan pɔsin we a lot of activists dɛn bin se, "O, Pa Kabbah nɔ fɔ go tɔk pis wit di RUF, this and that." Pa Kabbah literally bought our peace. Aw? I gi di sand lines we una de si so, di Koidu ol dis, dis na wetin dɛn gi in gift, like an exchange. Una nɔ ɛva gi wɛpɔn, the supply route for RUF should be cut off. Dɛn gri, ɔl di gun runners dɛn gri. Oke, wetin wi de gi una, wi de gi una di sand lines. Na Peter Penfold dɛn ɔl go rɔn da dil de. So i literally bay am. Na Canada i go de. Yu ɔndastand? So yu de aks mi wetin fɔ ɔfa. For instance, wi gɛt Koidu Holdings, wi gɛt rare earth mineral. Wetin di gɔvmɛnt sɔpoz fɔ de du naw? Aw yu de go fɔ go mit President Trump na Mar-a-Lago? Aw yu de go fɔ go mit am na in golf club? Very powerful. For instance, Usman, mi na consultant, a de lobby, a de wok fɔ lobbying firm na America. If yu want fɔ hire Edmond naw, no. Edmond nɔto di rayt pɔsin fɔ go mit President Bio. Sɔntɛm a go yuz mi brɔda, a go yuz Usman. I tɛl lɛk se Usman luk klos, bikɔs sɔntɛm for all you know, because of Edmond be very critical to President Bio, Edmond cannot be the right man. So yu de fɛn a very powerful lobbyist. Okay. Yu ɔndastand? We de go tɔk to Trump, nɔmba wan, tɛl am wetin rili i de ɔfa. For instance, yu gɛt Koidu Holdings. Koidu Holdings na go de go so naw. Pa, luk dis tin de o. Dis tin de also for you. They will not say this. So the whole thing now, like yu, for instance, wi de na UN General Assembly, September, dis September we pas so. Afta we Mahama dɔn tɔk, in fact, na dɛn tri tɔk fayn, in, President Bio ɛn William Ruto. In the back, on the heels of that, na de Mahama aksɛpt. Mahama bin gɛt, Ghana bin gɛt partial ban. Wetin na bin dɛn ban? Dɛn nɔ de gi ɛni Ghanaian visa beyond, in fact, na single entry. Na single entry ɛn na 3 mɔnt. Ghana bin wan lift am ɔp. Na in i aksɛpt. They will never tell you in public, Usman. I aksɛpt. So Ghana gi sɔntin to America in response. Of course. No, not just yes. No, i aksɛpt dan de. Naw, na President Bio in ed, ɛn so many Sierra Leonean dɛn ed. So man, a dɔn tɔk wit so many pipul dɛn. "A, Edmond, yu ala go aksɛpt? Lɛ dɛn kam dɛn man." Dɛn nɔ harmless. Dɛn nɔ as harmful as yu de tink. Yu tink se, "O, dis na hardcore criminal." Sierra Leonean dɛn de scared. Di deportees dɛn? Di deportees. Okay, so in 2017, we President Koroma actually rifyuz fɔ aksɛpt deportees dɛn frɔm America, 27 of them. I mean, leta i gri fɔ aksɛpt dɛn bak. A si an interview with two other nationals there. They are not Sierra Leoneans at all. They are not, in fact, a tink di tu de sɛf, di wan we wɛr kap. Yɛs. Na wi go risiv dɛn. Now, here is the game. Dɛn bin want fɔ prɛs di former president fɔ lɛ i aksɛpt. In the end, na, ɛn dis wan, na dɛn na 27 o. Dis wan, wi nɔ de tɔk bɔt 500 o. This is almost like 1,000. Naw, Mahama dɔn aksɛpt. Liberia dɔn aksɛpt. A tink se dɛn de go sidɔm de prez, ɛn Trump de go sidɔm de prez Liberian president. "O, i sabi spik." Nɔ, nɔto sabi i sabi spik English. Na bikɔs, ɛn wetin na democracy, Usman? Usman, democracy na yu fɔ dance to the West, dɛn yu fɔ kɔntrol yu internal security, lɛ dɛn nɔ overthrow yu. Nɔto democracy nowadays, da textbook definition, nɔto na democracy o. If you cannot dance to the West, yu ɔndastand? Yu na bad pɔsin. Yu nɔ democratic. Oke, mek a bring in Mulku on dis. Mulku, yu tink se America gɛt pasɔnal grievance wit Salone? I mean, ova dis full visa restriction. Thank you, Usman. I think grievance might be an overreach. A nɔ go yuz di wɔd grievance, but clearly Trump wants our attention. So if after the partial ban in June, right, dɛn gi wi 180 days, dɛn de rivyu tins lɛk dat. So usually dɛn de rivyu afta 180 days. So dɛn ban wi in June, ɛn dɛn dɛn de wet fɔ si wetin de apin. 6 good months. Just imagine, 6 good months. Dɛn kam bak to wi, dɛn gi wi full ban. Wetin dat de min? It's sending a message. Se whatever we were doing within that 6 months did not work. I nɔ ivin wok. I nɔ ivin scratch the surface of the problem. So wan ɔf di issues dɛn we President Trump in gɔvmɛnt bin cite in dis full visa restriction na dat Salone gɛt past history fɔ rifyuz fɔ aksɛpt bak deportees dɛn. Yep. Bɔt wi si, akɔdin to di Salone gɔvmɛnt, TOCU, Transnational Organized Crime Unit, dɛn se between February to September, over 42 Sierra Leoneans dɛn deported by America have been received by the government here. So, I mean, dat na progress, yu nɔ tink? It is progress, but Trump, the White House listed tri tins we na key critical tins dɛn we na di rizin mek dɛn inklud na da ban de. On the one hand, of course, these three things are very damning for Sierra Leone, and they have to be sorted out. They have to be fixed. Wi rili nid fɔ put some seriousness into it. But look at it again from the other hand. The other hand, these problems nɔ unique only to Sierra Leone. Liberia nɔ bɛtɛ pas wi pan ɛnitin dɛn de. I mean, there are other nations dɛn within Africa we nɔ bɛtɛ pas. I mean, yu go kɔl nations dɛn we nɔ de na da list de, we nɔ bɛtɛ pas wi pan dɛn kayn situations dɛn de. So clearly, this man is moving in a way, telling us, sending us a message indirectly. Yes, we made some progress accepting these people. But fɔ wi internal security, wetin Donald Trump de rili aks fɔ, i gud fɔ wi, right? Let's have a single database of every Sierra Leonean. Let's build a system, map out a system frɔm we pikin bɔn, we wi dɔn create a database, we dɔn go na da database de. Lɛ da data de exist te da pikin de tɔn granpa, te i day. Lɛ wi nɔ go na SLRA. Liberia gɛt da database. Dɛn nɔ gɛt am. That's exactly what I'm saying. So wetin na di prɔblɛm? So that's what I'm saying. On the one hand, nɔto fɔ se lɛk wetin Trump de aks fɔ so, i unique only to Sierra Leone. I nɔ unique only to Sierra Leone, right? There are other countries dɛn we nɔ de na da list de, we nɔ gɛt dɛn tin de, i nɔ de exist. Bɔt Trump nɔ inklud dɛn in the list. So clearly, when you look at am, it's all about relationship. Ɛn a nɔ kɔl am diplomatic relationship. I want to be very careful bikɔs Trump nɔ diplomatic. Ɛn wetin I'm very sure, I'm very certain, I don't know, I'm saying this without any fact, but I'm sure wetin di foreign affairs minister bin dɔn engage in all this time is diplomacy, talking to the embassy, talking to the ambassador. Naw di ambassador nɔ de, so a nɔ no udat i de tɔk to rayt naw. Talking to people, it's not working. Go straight to the source. Let's find a way to Donald Trump. This is what I'm saying. Way yu tink se i nɔ go wok, Mulku? Ghana, wi si a reversal to dɛn partial visa restriction dɛn afta, according to the government, negotiations with their counterparts na Washington. Trump directly dɛn go to? They don't know. So listen, Trump i gɛt dis kayn we we i de luk at African nations. I mean, I've said this over and over. He does not like African countries. He has to see benefits. I gɛt fɔ bɛnifit sɔntin directly bifo i gɛt biznɛs wit yu. So for me, go around this man, go around the people we de very close to this man, lobbyists, talk to people, in frɛn dɛn, right? Let's find somebody that, ɛn also sɔm man go sidɔm naw se, "Ala, e, way wi fɔ du dat sɛf? Way wi fɔ du dat? Way Sierra Leonean? Way di prɛsidɛnt fɔ du dat? Way di minista fɔ du dat?" If yu sidɔm na os ɛn yu tink wi nɔ fɔ du da wan, you are joking. Because the diplomatic relationship with one of the strongest ally is badly retrogressing. Ɛn i nɔ gud fɔ Sierra Leone. I nɔ gud fɔ wi ɛn wi frɛn dɛn. America na wi ally? Yeah, of course, we are strong allies with America. Of course, they are investing a lot of money in this country. So lɛ wi nɔ ivin jok pan dat sɛf. They are very strong allies. If wi nɔ mɛn da relationship de, da relationship de keep going sour, it's not good for we as a nation. I nɔ gud fɔ also wi frɛn dɛn, bikɔs naw England de wach. Di ɔda kɔntri dɛn ɔl sidɔm de wach. fɔ si wetin de apin, rayt? Wi nid fɔ kam ɔp wit strategies fɔ tɔk to Donald Trump, engage Trump in administration, and see what can be done. If na transaction, if he wants something, let's meet at a point and get to a compromise. I know we cannot lose everything because of this relationship. I agree to that. But let's meet him halfway. Oke, Edmond, mek a kam to yu. Edmond, aw dis go afɛkt Salone in the long run? I de afɛkt wi. Jɔs dat, yu si, jɔs lɛk we mi brɔda bin de se, i recently, i sidɔm nɔmɔ, i yuz wɔd pan Europe. Aw Europe na wan kayn archaic institution. Dɛn dɔn no se di man is transactional. Trump go jɔs sidɔm nɔmɔ so, i sidɔm na redio tide, tweet. I dɔn bikɔm pɔlisi. Man nɔ de rɛdi fɔ enact am. Di ɔda kwɛstyɔn we yu go aks, aw kɔms jɔs within 48 hours, dɛn lift Ghana dɛn ban? Jɔs lɛk wetin mi brɔda se. Yu gɛt fɔ go mit Trump. Yu gɛt fɔ go mit strɔng lobbyist dɛn. Naw, if Osman Seminar, dɛn kin gi da instant fɔ go mit Prɛsidɛnt Bio. If a tink se Mulku na di rayt man fɔ go mit Prɛsidɛnt Bio, a no se mi na man we critical. Una nɔ yuz Edmond. A de tɛl yu se, yu no wetin, lɛ go mit Mulku. Mulku na in man wit Prɛsidɛnt Bio. So na dis a de se, ɛn dis, no pɔsin nɔ blem di gɔvmɛnt entirely. Ɔlso, lɛ yu nɔ blem di wan dɛn we dɛn de overstay. Fɔ instance, dɛn de gi yu lɛk dat, a tink na I-90 fɔm we yu de go. Lɛk, if dɛn gi yu 3 year visa naw, bɔt da 3 year visa, yu nɔ fɔ overstay mɔ dan 8 mɔnt, mɔ dan 6 mɔnt. We yu overstay, if yu si yu kɔmɔt na America, yu nɔ go de egen. Mi yon dɔta, a dɔn gɛt several calls frɔm pipul, lɛk, very distressful. Ɛn mak yu, wi de tɔk bɔt sɔmtin lɛk abawt 500,000 Sierra Leonean o. We de na di most ɔf di ikɔnɔmi, di wan dɛn na naw de bɛnifit frɔm. So imajin dɛn bigin tɛl yu se dɛn fɔ rivyu. Prɛsidɛnt Trump want fɔ tɔk to Prɛsidɛnt Bio. Prɛsidɛnt Bio, go, if yu de go barɛ, go barɛ to dis man. Recently, wetin dis man du na South Africa, Cyril Ramaphosa. In ɛn Trump gɛt back and forth bikɔs ɔf Elon Musk, dis, dat, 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 dat. Na in go mit am. I se, "Bra, yu na mi bra." So if Prɛsidɛnt Bio ebul, lɛ i go tɛl, as i rich de fɔs, "E bra, bra, yu na di bɛst prɛsidɛnt fɔ America na di dunia. A mi de tɛl yu naw dis." Tɛl am wetin de mek i wan yɛri. Yu ɔndastand? Is that the transaction you talk about? Luk, a tɛl yu se if ɛnitin de we yu fɔgɛt, Trump is being very, ivin wit di tariff, luk wetin i du wit India. India o, i de du biznɛs wit Russia. Jɔs bikɔs India de du biznɛs wit America, wit Russia, i slam dɛn 50% tariff tax. Yu ɔndastand? Why? Bikɔs India de du biznɛs wit am. Dɛn, bɔt nɔto dat na bin di ishu. Di rial ishu na bikɔs i mek pis bitwin India ɛn Pakistan. India nɔ ivin aksɛpt se na Trump. I gɛt ishu wit am. So diplomasi, dat tin dɛn de we dɛn de tɔk. Bɔt a tink se wetin wi gɔvmɛnt fɔ bigin du naw, oke, lɛ wi aksɛpt. As a pipul, lɛ wi aksɛpt dɛn pipul ya so dis man wan oflod. Lɛ wi aksɛpt. I mean, they've started accepting. I mean, according to government, between February to September, over 42 Sierra Leoneans dɛm dɔn bi accepted, deportees dɛm. Wetin wi de tɔk? Dis na wetin mi yon yay dɔn si na America dis Sɛptɛmba, na a de tɛl yu so. Frɔm Sɛptɛmba, a nɔ de tɔk bɔt wetin dɔn apin o. Wetin mi yon yay dɔn si. Dɛn wetin mi yay si bitwin wetin Pa Kabbah du na Canada fɔ wi pis. Na a de tɛl yu so. Dɛn pipul ya so very transactional. So in a nutshell now, America interested in wi rare earth minerals dɛm. Nɔ, these are just one of possibilities. Dɛn du. Na wan ɛn we yu de ɔfa am, nɔto te yu de go put na tebul o. Bra, dis tin a de gi yu kɔmpni, jɔs fɛn wan kɔmpni. A de gi yu, luk, in fact, dis wan, dis ɔnda dis. Dis na tin dɛn we dɛn de tɔk na, lɛk aw wi de tɔk am so. Dis na behind the scene. Right. Okay. So let's take vox pop now with regards to the said matter. Mi yon riakshɔn towards dis ban, i dɔn afɛkt ɔl Sierra Leoneans, yu no, both local and international, yu no, bikɔs dis nɔto di fɔs tɛm dis. Dɛn bin gi wi gɔvmɛnt chans fɔ lɛ dɛn go mit di Trump administration ɛn sidɔm nigoshiyet wit dɛn. Dɛn nɔ du am. Bikɔs wi si se ɔda kɔntri dɛn bin de na di list, dɛn pul dɛn na di list. So wetin apin? Usay wi gɔvmɛnt got it wrong? We dɛn yon sitizin dɛm, dɛn dɔn put dɛn into this stressful situation at the diaspora, especially in America here. Ɛn naw yu gɛt famili dɛn na ya we dɛn dɔn torn apart because of this. Wi gɔvmɛnt wan sɔlv dis naw. A si se dɛn dɔn pul a nyu press release fɔ kɔshɔn ɛn bigin gi kola to sitizin dɛn. Na lay. Ɔl da press release we dɛn jɔs pul so, na fɔ mek wi no se, yɛs, dɛn de wok behind the scene. I can say this, actions speak louder than words on paper. Wi gɛt ambassador na ya, na America na ya. Wi ɛva si press release frɔm di embassy na ya? Salone embassy na America, Washington? Nɔ. Wi Minister of Foreign Affairs, Timothy Kabba, wetin i bin kam fɔ ɛn tɔk na AYV about the restriction? Nɔn wi nɔ si we di Trump administration put na dɛn yon rilis. Way mek dɛn de ban wi? So wi lida dɛn nɔ ɔnɛst to wi. Dɛn dɔn put wi famili dɛn layf in jeopardy, yu no, bikɔs ida yu na US citizen ɔ yu na non-US citizen, ɛvribɔdi de in di bad situation rayt naw. Yu de drayv fɔ go wok, yu de in gat, yu no, ritɔn kam na os, yu de in gat. Yɛ, yu famili dɛn bak om, dɛn de strɛs abawt dis. Wi pipul dɛn nɔ, wi gɔvmɛnt ɔfishal dɛn nɔ gɛt wɔri bikɔs dis nɔ de afɛkt dɛn dayrɛktli. Most ɔf dɛm na British citizens dɛn ɔl. I nɔ de afɛkt dɛn bikɔs if dis bin de afɛkt dɛn, lɛk we i tray de afɛkt dɛn, we dɛn se dɛn de ban dɛn, yu no, ɛn dɛn nɔ gi dɛn di MCC mɔni, wi si di akshɔn we dɛn tek, wi si dɛligeshɔn we dɛn kam, rayt? Dis sem Maada Bio ya so, early dis ia, yu no, a prɛs stetmɛnt kɔmɔt usay dɛn gɛt a lɔbi fam na Washington we dɛn pe millions of dollars fɔ lɔbi fɔ dɛn. Usay da fam de de naw? Maada Bio pe anɔda fam fɔ klin in imej na Amɛrika ya. Way mek i nɔ ebul du am fɔ Sierra Leoneans dɛn? Ɛn di Trump administration stil gi opin kɔnvaseshɔn fɔ lɛ gɔvmɛnt sidɔm ɛn tɔk to dɛn. Naw wi de wet fɔ dis gɔvmɛnt ya, lɛ wi si aw dɛn go andul dis tin wit di Trump administration. Bɔt wi wan tɛl dɛn se di pipul we dɛn de liv na Amɛrika, wi brɔda dɛn ɛn sista dɛn we de liv na Amɛrika, dɛn nɔ gladi o, dɛn nɔ gladi. Dɛn nɔ gladi tide, dɛn nɔ gladi tumara. Na dis tɛm wi want fɔ tɛl dɛn, mek dɛn no se dɛn nɔ gladi. Mista Lone Fahnbulleh, dis ban ya we United States dɔn ples ɔn wi kɔntri, Sierra Leone, nɔ go dɔŋ wɛl wit mi as a Sierra Leonean. So duya, mi de beg di gɔvmɛnt, mi de tɛl una se duya, whatever arrangement una nid fɔ du wit di United States, una du am. Most ɔf una dɔn liv na United States, una dɔn liv na Western world. Una no ɛgzaktli wetin i min we dɛn se rules and regulation. So una go tɔk wit dɛn. Una no wetin dɛn want. Una no wetin dɛn tɛl una fɔ du. Una du am. Una put digitalization na da kɔntri de so dat dɛn go ebul fɔ access infɔmeshɔn we una de sɔbmit. Mi wan mek di United States mek di ban afɛkt una, bikɔs if i afɛkt una ɛn una famili as politicians ɛn diplomatic dɛn, dɛn una go no wetin i min fɔ di ɔdinari pɔsin. Nɔto wi di ɔdinari pɔsin nɔmɔ fɔ sɔfa am. If nɔt, wi go put a campaign out there we go mek diaspora wi stɔp fɔ sɛn mɔni na Salon, mek i go afɛkt di Salon kɔmyuniti. So naw, ɔl di politicians ɛn parliamentarians, di honourable, wi de tɔk to una, una gɛt ɔp, mek una du di needful so dat dis ban go kɔmɔt na Salon. Dis i mɔna wi, i mɔna wi nɔto smɔl, bikɔs at first, wetin di Amɛrika gɔvmɛnt bin du na partial restriction, ɛn wi bin gɛt 3 mɔnt fɔ fiks am. Dis de sho wi se gɔvmɛnt nɔ du natin. Bikɔs if gɔvmɛnt du sɔntin ɔ gɔvmɛnt nɔ du inɔf, if dɛn bin du inɔf, wi nɔ fɔ kɔmɔt pan partial, wi go pan fully restriction. Ida gɔvmɛnt tink to se wi we de na Amɛrika, dɛn nɔ kɔnsida wi as Salon pipul dɛn, ɔ wi fambul dɛn we de Salon we de tray fɔ kam Amɛrika, dɛn nɔ kɔnsida dɛn as Sierra Leoneans. Bɔt rayt naw, in the eyes of America, Salon in nem nɔ fayn. Ɛn if Salon in nem nɔ fayn, i de rɔb pan wi ɔl ɛn i de rɔb pan di wan dɛn we de na pawa. Na in mek di wan dɛn we de na pawa, lɛk aw di prɛsidɛnt de ala ala fɔ ECOWAS, di wan dɛn we de fala di prɛsidɛnt de ala fɔ ECOWAS, na so wi dɔn de yɛri se, o, di prɛsidɛnt de kam all around the world na fɔ kam klin Salon nem. Luk usay Salon dɔn ɛnd ɔp naw. Salon nɔ nid fɔ de ya with the likes of South Sudan. Salon nɔ nid fɔ de ya with the likes of di ɔda kɔntri dɛn we gɛt ful restriction. Wi nɔ nid fɔ de na da list de. Wetin di fɔrin minista de du? O, a fɔgɛt. I want fɔ succeed Prɛsidɛnt Bio. Di prɔblɛm, Salon, wi nɔ de ilɛkt lida dɛn we dɔn diliva. Bikɔs if na dat, Timothy Kabba fɔ de rɔn rayt naw fɔ fiks dis ishu so dat na in i go ebul fɔ sɛl in makit wit fɔ se, o, una si di tɛm we ishu bin de na Amɛrika, a fiks am. Bɔt nɔ, luk Timothy Kabba, Alhaji, na ECOWAS. Yɛs, luk wetin wi si i post na soshal midia. Wi stil de luk to dis gɔvmɛnt fɔ fiks di prɔblɛm, nɔto fɔ pul pepa. Na rizɔlt wi want fɔ si. Wi nɔ de biliv wetin dɛn pul na pepa. Na akshɔn we fɔ mek Amɛrika nɔ luk wi lɛk di yay we dɛn luk wi rayt naw, we mek ɛvribɔdi de sɔfa. If dɛn fil to se na wi dɛn de du, lɛ dɛn wet, lɛ dɛn si. Bikɔs rayt naw, ɔlman de kip in mɔni na ya o. Lɛ wi de go nɔmɔ. Wi mɔs rich. All right, welcome back to the Epic Morning Show. Introducing Melvin Tijan Mansaray. Melvin, good morning. Welcome to the Epic Morning Show. Thank you very much. Melvin, di fɔs pɔsin na di vox pop, a diaspora pɔsin, se gɔvmɛnt nɔ de akt ɔp bikɔs i nɔ de directly impact dɛn, afɛkt dɛn. I mean, can you just remember back then we dɛn atɛnd di UN General Assembly? I mean, wi si a long delegation of Sierra Leoneans dɛn wit diplomatic passports dɛn we visit America, even as di partial visa ban bin stil de in ples. I mean, yu tink se gɔvmɛnt nɔ de akt because there's not enough pressure on the government itself? No, I think it's the reverse. The US government has been biased. very, very biased against the citizens, ordinary Sierra Leoneans. Why? Because they have other options, one of which you are mentioning, which is called targeted sanctions. We dɛn anawns dat, ɔldo wi nɔ bin no we afta 2023 ilɛkshɔns, wi si di sanity we forcefully prevail. All right. So why US choose fɔ gi a blanket restriction rather than targeted one? And again, fɔ target. The officials responsible. There was in 2017, officials at the Ministry of Foreign Affairs were directly targeted, nɔto ɔlman. So that is the double standard of the US. And unfortunately, ɔl di diaspora dɛn nɔ ebul fɔ tɔk. I mean, wi ɔl no se wi gɔvmɛnt nɔ pafɛkt, bɔt for once, a nɔ yɛri nɔbɔdi se Trump is racist. A nɔ yɛri nɔbɔdi se Trump is supremacist. A nɔ yɛri nɔbɔdi se Trump is isolationist. This is unfortunate. Very unfortunate. So back to yu subject we yu rez. Instead of it should, di kwɛstyɔn yu aks, a tink na di reverse i fɔ bin dɔn bi. Okay, so in the long run now, I mean, wetin yu tink se America, wi kin jɔs se President Trump is transactional. I go want sɔntin frɔm Salone. I want fɔ tɔk to Salone directly with regards to sɔntin we i go want frɔm di kɔntri. Wetin yu tink se America go want frɔm Salone? Actually, that's a secret. That is the unknown, as una put na di flyer. It's an unknown thing. I believe there are behind the scenes issues that we don't know. Gɔvmɛnt nɔ wan bring am, US nɔ go bring am, perhaps because of they deem them classified. Because if you look at the White House statements, it gives variety of reasons. And unfortunately, if you look at the government of Sierra Leone statements, they are not specific. They are not specific as to what is our own problem. And that is very, very serious. It's opaque. From Washington to Sierra Leone. What if we don't know the exact problem? At first, we assume that it's overstay. But if you look at what White House is saying, What are they saying? They are saying they are giving security concerns, basically vetting and screening, bottom line. Is that not a problem? Nɔto big prɔblɛm? Specifically for Sierra Leone, wetin na wi prɔblɛm? In the case of Palestinian Authority, they specified. Go back there. I mean, according to the White House website, yeah, overstay rates, one of the highest dɛn se in the world, na Sierra Leoneans dɛm, ɛn di past history fɔ refuse deportees dɛm. Yu nɔ tink se na big prɔblɛm, big issue? If it's a past history, why using it now, according to your allusion? Is that go back to wetin di diaspora bin de se? What I agree with them that we had a review. It was first announced January, June. We had 3 months interval for review. However, wetin wi du wit da 3 mɔnt dɛn de? That's a justifiable question. And I think the foreign ministry and the government need fɔ kam tɛl wi bak bikɔs dɛn gi Salone pipul a hope that, o, dɛn go mek shɔ dat dɛn mit ɔl di requirements dɛn we US de aks fɔ ɛn mek shɔ dat wi kɔmɔt frɔm partial. The seriousness there is we seriously degenerate. We reverse so much. From partial, we are all analyzing that we might be removed from the list. Naw wi dɔn plummet at the list. Again, there can be two streets to that, based on events in the United States and based on extant events here. So I don't think it's a one street problem. Salone gɛt wi yon prɔblɛm de, agreed. Bɔt Washington sɛf gɛt dɛn yon prɔblɛm, and I think nobody wants to talk about it. Bifo a kam to Edmond, I mean, yu trɔst Salone gɔvmɛnt fɔ se dɛn ebul fɔ negotiate fɔ reverse this latest move by America? I doubt it. This government seems to have a deficit trust when it comes to Washington. From President Bio, yu yɛri wan diaspora tɔk about hiring a PR firm, hiring a legal firm. The nitty-gritty of those issues are not known, but in their own conspiracy theories in the diaspora, wan na fɔ klin in image, di ɔda wan na with regards to legal issues around in US status. So if all those issues exist, and besides, there is an extant issue on the 2023 elections, there is the latest MCC, there are chain reactions to it. So I think if you ask whether we can trust the government, the government can make its efforts, but is the government trusted in Washington? Oke, mek a kam to Edmond. Edmond, again, the same question to you. Yu tink se Salone gɔvmɛnt, I mean, we dɛn bin anawns di partial visa ban in June, di gɔvmɛnt, di foreign affairs minister se i de in constant contact wit in US counterparts dɛm with regards to move fɔ reverse this partial ban. I mean, wi si America actually move fɔ fully restrict Sierra Leoneans dɛm from visiting America just early this week. Yu tink se yu trɔst di gɔvmɛnt fɔ se dɛn fɔ reverse this full visa ban? You see, if I can take the cue from Melvin, this is not about trust. This is about President Bio i fɔ bigin biev lɛk savisman. So Trump na savisman. Yu go, lɛk we yu aks Melvin, yu aks yusɛf, dɛn nɔ gɛt wan specific. And besides, the thing is, dɛn nɔ gɛt data. Trump nɔ gɛt data. Dis na wan man we green card nɔmɔ. Melvin, yu wɔwɔ. Na policy statement, na lɔ. I nɔ ivin nid fɔ go Congress. Dis na di sem man we de tɛl yu se i de fɛt drɔgs na Venezuela. But as recent as 2 weeks ago, i rilis sɔmbɔdi na drug baron fɔ Honduras. Dɛn kɛch am wit 500 tons of cocaine, rɔ rɔ wan. I rilis am. Dis na man we de tɛl yu se i de fɛt drɔgs, nɔto drɔgs i de fɛt. I gɛt ɔda intrɛst na Venezuela, we wi ɔl no. So dis issue, firstly, fambul dɛm, nɔto ovastey. Mi, a de nak mi. A nɔ de, lɛ pɔsin nɔ, "O, Edmond, yu pikin affected, i fɔ go fɔ citizenship." Sɔm man go se, "O, because," no, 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 that's not the case. But there is no one pinpoint. So the issue is, dis gɔvmɛnt gɛt fɔ biev lɛk savisman. Dɛn gɛt fɔ biev lɛk kariman. Wetin ɛn wetin Trump want, lɛ wi gri to am. Mi, a gɛt fɔ tek dis tin full scale. Bikɔs a de gɛt kɔl, lɛk, frɔm dɛn dez ya, di kɔl dɛn we a dɔn gɛt, bra, i pas 100 frɔm man in America. So, Edmond, what if President Trump se i interested in rare earth minerals? I se i commensurate to the visa ban. Good. Now, out of the 17 rare earth minerals, wi gɛt about 17. Wi gɛt man dɛn we dɛn dɔn bay concession. Ɛvri ia dɛn de pe 100,000. Ɛn na bi sɔmbɔdi we de pe $100,000 na Kono ɛn Kenema, i gɛt concession we i nɔ de mayn am. Na sɛl i nid fɔ go sɛl am. Pan dɛn rare earth mineral, luk lɛk fɔ instance, DR Congo. Yu go aks yusɛf, way mek, wetin Trump interested pan DR Congo, we de mek pis bitwin Tshisekedi ɛn Paul Kagame? Yɛs. Way? Yu tink se na pis i want? Ɔ yu tink se na bikɔs yanda, bra, dɛn gɛt big eria we big pas Salone Falls. Usay dɛn gɛt dɛn mineral we dɛn nɔ kɔmɔn. So na Goma. So yusɛf go da we de. Fɔ instance, if na mi, we yu luk at, a de luk at tu personality. Dɛn gɛt David Sengeh. Sengeh gɛt connection na America. Yu gɛt di foreign minister, i gɛt connection na Russia. Play them out. Oke, wi nɔ want una MCC mɔni. Wi want Russia. Lɛ Russia kam bil dis tin fɔ wi naw. Way mek, in fact, di tin we shɔk mi pas ɔl, how comes America kam fɔ kam tek Lungi Bridge? Aw? Wetin na una intrɛst? Way dɛn fɔ pul am na China in an? China bin wan bil am fɔ wi? China, yes, there was interest. Yeah, the first meeting, it was a Chinese company. So wi kɔl am commercial diplomacy. Boom. Yes. So ɔl dan de. And now the government says it's not a priority. Yes, so ɔl dan de na intrɛst. Mek lɛk se yu de pul am na dɛn an ba. No, a nɔ want yu, a nɔ want ɛni American company. So Edmond, yu de rɛkɔmɛnd se Salone fɔ retaliate to the partial, to the full visa ban? No, not to retaliate. A rimɛmba sɔntin apin in the days of Obasanjo. Dɛn go clamp di American ambassador in Mount Kenya, London. A de London. Na in Nigeria sɛn dɛnsɛf go clamp di British ambassador in Mount Kenya, na Nigeria. Dɛn se, "We una lɛf wi, usay dɛn lɛf wi yon?" Nɔto dat de. Wi nɔ gɛt natin, wi nɔ gɛt da kayn, wi nɔ gɛt bɛtɛ tin fɔ ɔfa. So the best we can do for now, a yɛri sɔmbɔdi de se, "O, no," if yu tɛl mi, na pɔsin we very critical about President Bio. Ɛn a conscious se mi ɛn President Bio nɔto padi, I know that. Bɔt ɛnibɔdi we de tɛl se, "O, na bikɔs i go aya PR firm." No, i nɔ nid PR firm fɔ aya fɔ dis ɛn dat ɔ fɔ range in image. Mi, a no so nɔmɔ se afta in presidency, dɛn gɛt fɔ dil wit am smɔl, jɔs lɛk we dɛn dil wit Pa Kabbah. That I know. You understand? But as it is now, for instance, di man gɛt pozishɔn na UN, we wi ɔl no. Lɛ i tɔk wit am, bɔku tin de we di man wan tɔk to President Bio. Lɛ wi aksɛpt Usman. Lɛ wi bigin tɔk as Sierra Leoneans. Dɛn pipul dɛn wi fambul we de America de tɛl yu se dɛn nɔ go stɔp, dɛn go stɔp fɔ sɛn mɔni. Dan de fɔs, dan de intrɛst fɔ fɔs. A nɔ wan yɛri da tɔk de fɔs. Ɛn if dɛn afɛkt, luk lɛk di wahala we dɛn de gɛt fɔ kam Ghana. We dɛn dipɔt dɛn. Wɛl, in that specific case, dɛn dipɔt am Ghana. A Sierra Leonean deported to Ghana. Yes. I mean, way dɛn nɔ dipɔt am to Salone? Yu tink se Salone gɔvmɛnt bin rifyuz fɔ aksɛpt am bak tu? Yɛs, ɛn dɛn se di ledi se i nɔ de kam na ya, frɔm wetin a ɔndastand. The issue is, But she's in Freetown. I de na Salone now. It is, okay. Well, this is new to me. But the issue is, are these deportees, are they that dangerous lɛk we wi de tink? Lɛk we Tinubu de tink? A bin de na America we dɛn gi Tinubu di ɔfa. Are they that dangerous? Ɛn we dɛn tɔk bɔt 200 naw, we dɛn tɔk bɔt 500, una mɔ dan ɔmɔs. So lɛ wi aksɛpt dis tin. Fambul dɛm. Lɛ wi tɛl President Bio ɛni kayn we, lɛ i aksɛpt dis biznɛs. Lɛ wi go mit da man de na di bak. I gɛt sɔntin fɔ ɔfa. Plɛnti tin nɔ nid fɔ ɔfa. Lɛ wi gi am wetin wi de gi am. Oke, Edmond, mek a kam to Mulku. Mulku, I mean, lɛ wi tɔk about the seriousness of the Salone government fɔ rimuv ɔ fɔ reverse this sort of visa ban. Prɛsidɛnt Julius Maada Bio, mɛni dɔn kwɛstyɔn am fɔ in frequent travel dɛm internationally. Se i de klin Salone in image. Wi si we a coup apin in Guinea-Bissau just the next day, 2 days. Prɛsidɛnt Bio is in Bissau fɔ tɔk wit di coup leaders dɛm. Wi si we di coup also apin, an attempted coup apin in Benin. Prɛsidɛnt Bio akt ɔp. I kɔl fɔ an emergency meeting or so of ECOWAS leaders dɛm. I mean, with regards to, yu tink se there have been that much of seriousness from the government of Salone? Wɛl, di ɛgzampul dɛn we yu gi, one would argue that President Bio actually is the chairman of the ECOWAS. So that's his responsibility. And President Bio is the president of Sierra Leone. His responsibility too. And then the argument would be, I have someone who is representing, who should handle that, who is designated, we na di Minister of Foreign Affairs. Now, the question is, is the Minister of Foreign Affairs actually carrying out his duties? We na di biggest kwɛstyɔn na de we a gɛt. Fɔ mi, dat di question mark de. Yu si? And if you look at the statement we a si, that's just a template. Di gay jɔs go pul template dɛm, kɔpi, kɔpi dɛm, dɔmp am insay. This is the same template we saw back in June. We don't need templates at this time. Clearly, he did not do anything in 180 days. Because if the ban now has been, yu no, dɛn se naw di suspension dɔn ful, i nɔ du natin. So fɔ mi, a nɔ de si da seriousness. A nɔ de si da urgency. Edmond mek sɔntin, i gi ɛgzampul jɔs naw, a wan jɔs ad smɔl tin de, brɔsh am ɔf. Remember when MCC pull back, we dɛn pause on the MCC grant? Ɛn wetin Prɛsidɛnt Bio du? Prɛsidɛnt Bio actually bigin kɔt di Russians ɛn tɛl dɛm se, "A nid una fɔ kam bil nuclear plants na mi kɔntri." Ɛn America yɛri dat, ɛn di White House lɛk, "Uh-uh. Ɛn una nɔ, ɛn una, as Russia, no, no, no." And immediately dɛn restore wi di MCC grant instantly. This is a strategy we I'd expect the Minister of Foreign Affairs fɔ, lɛk, i worked with MCC. That's something they can actually do fɔ, lɛk, draw Trump in attention. Trump nɔ want ɛnibɔdi fɔ go klos to Russia ɛn ɛnibɔdi fɔ go klos to China lɛk dat. Once wi se wi bigin du dat, it might work. I'm not saying it is the go-to strategy. But at this point in time now, wi nid fɔ go to the bottom box. Lɛ wi search wetin go wok fɔ mek wi gɛt dis man in attention, go to the table, sit with him, ɛn yɛri exactly wetin i want. I mean, clearly, it has not been working. Wetin yu tink se i want? Man, I mean, it can be 100 million things. I really don't know that man. Trump is someone we, i nɔ kam na air ɛn se wetin i want. Remember we i go Qatar, nɔto we dɛn dɔn gi am di plen, naw wi yɛri se na plen na in Trump go tek, ɛn Qatar prɔmis fɔ invest hundreds of millions of dollars. Saudi, the same thing. Hundreds of millions of dollars in weapons and other things. So he goes to these places bikɔs i no se we i de kɔmɔt de, i de kɔmɔt wit mɔni, investment, opportunities fɔ in pipul. And that's exactly what he's looking for. So whatever Trump want, it boils down to da tin de. Sɔntin fɔ insɛf. Lɛ wi nɔ fɔgɛt dat de. As a mortal man, bikɔs na man we he's hunting for money. Pipul dɛn nɔ kin ivin no dat. Even the courts of America, di man de violate am. Pipul dɛn we, how can you deport somebody we nɔ kɔmɔt, for example, se yu nɔ kɔmɔt Jamaica, yu go sɛn am go Jamaica. It's a violation. US courts dɔn tɛl am dat. It still keeps on. It still keeps on. Di Congress Act we na nɛks ia, di nyu immigration reforms, na 2026, 1st of January. Na Trump is being arbitrary. So, when it comes to repatriation, a wɔnda ɔmɔs wi kin du. Pas nɔmɔ wi go tek pipul dɛn nɔmɔ we sɛn, as sɔmbɔdi gi ɛgzampul, we dɛn aks am, we dɛn se di pɔsin se na Sierra Leone, we dɛn aks am usay St. John de, i se na bay PZ. So that will be the end of case, because at the end of the day, America gɛt arrangement wit ɔda kɔntri dɛn fɔ tek pipul dɛn we nɔ kɔmɔt frɔm di kɔntri. What if our government is being coerced to take people that are not Sierra Leoneans and they are not telling us that? So when it comes to the aspect of repatriation, it can be more than what we are thinking. Another aspect also, definitely gɛt fɔ luk at di issue we gɛt fɔ du wit, dɛn di claim se, wɛl, America de ɔlwez gɛt, dɛn di claim about, they're talking about threats to the national security. And I ask, ɔmɔs Salon pɔsin dɔn kɔz siriɔs prɔblɛm na America? I mean, so, remember the first term of President Trump during Ernest Bai Koroma in tɛm in 2017. I also cite se violence in America mek i deport Sierra Leoneans dɛm, we di gɔvmɛnt rifyuz fɔ aksɛpt bak. Was he empirical? Na dis, yu aks what can the government do? Dis wi gɔvmɛnt ya de mek munku biznɛs tumɔs wit America. Honestly, if we can use the Ghana approach, we will win. Wetin na bi di approach we wi yuz? Ghana de argue the US. We are not arguing. We are succumbing. Wi de gi we wi sovereignty and national integrity. Fɔ wetin? You can be in Sierra Leone. On KYC. Yu no way dɛn de strɔgul on KYC? It's a global problem. No, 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 wait, wait, it's a global problem. It's not only, no, no, it's not global. No, it's not global. Edmond, Edmond, yu want fɔ kam? No, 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 no. A de kam, I'm coming. You know, it's not global problem. We own, I don't buy that. It's not global problem. All right, gentlemen. Gentlemen. The reason why dɛn kip collecting KYC data, dɛn de sɛn yu di, first of all, like, just yesterday, I received text message, dɛn tɛl mi se fɔ go verify mi data on Orange. A dɔn verify am lɔng, lɔng, lɔng tɛm. But why do I keep receiving messages? Bikɔs probably dɛn gɛt a database we nɔ robust enough fɔ capture di fact se dɛn dɔn gɛt mi data. So this is the problem. So why not target this specific lackluster, they call them deficient institutions? Why not target their institutions? That's not their concern. Na wi yon gɔvmɛnt concern. No, all right, no, no, no. So why 2017, Melvin Emulku, Melvin Emulku. In 2017. So the thing is, I am not against. Listen, if yu lisin, why mi first statement, a se di US, wetin dɛn accuse wi fɔ, nɔ only unique to Sierra Leone. Liberia sɛf gɛt di sem tin. More than we. But clearly, wisɛf gɛt wi yon lapses in-house, which we have to fix. Agree. And the reality of the situation is wi nɔ gɛt adequate database fɔ identify these people we de overdue passport. And the US government wants that data. Dɛnsɛf gɛt a duty of due diligence. No, but that, how? No, Melvin, that's not their responsibility. It's not their responsibility. No, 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 no. Who gives visas? All right, so, no, no, that's not their responsibility. Who gives visa for America? Melvin, Melvin Emulku. Yes, Edmond, Edmond, yu want fɔ kam in? Yu si, di issue is, lɛ wi tek am dis we. Yu si, Melvin gɛt a lot of point, Mulku. Yeah, of course. Lɛ wi ɔndastand wetin kam in di heels of, usay wi bin de. Di Foreign Affairs Ministry bin dɔn de engage. That I can tell anybody for sure. Dɛn bin dɔn de tray. Yu ɔndastand? Bɔt una mɛmba se dis tin jɔs kam immediately afta we di Afghanistan man go shut. Exactly. So, ɛn Donald Trump, dis na pɔsin we go kam, i go de na redio, i tweet tide. Yu ɔndastand? I wan gren kin. Just because of dat tin we apin, na dat Afghanistan we go shut dat gad. Yu ɔndastand? Una mɛmba dat Rodriguez, dat bɔbɔ we dɛn pul na El Salvador. Yeah, na El Salvador, mɛmba? Armando Abrego. Abrego. Ɛn dɛn America, yu no wetin apin to Abrego? Dɛn ol di guy, dɛn se, "Oh, this and that." Na in Democrat dɛn sympathize. Na in dɛn sɛn am go El Salvador. We dɛn sɛn am go El Salvador, Kelvin, ɛn dɛn na di sem America o, di sem tɛm we Ghana de tɔk to Trump. Na in dɛn kɔnt am bak. Na in dɛn se, wɛl, dɛn de deport di bɔbɔ. Di bɔbɔ rɛdi fɔ go, se, "So mi, a rɛdi fɔ go." Na in dɛn se, America jɔs grap nɔmɔ. Wi de na New York. Dɛn se dɛn de sɛn am go Uganda. Eh! Violation of Uganda nɔ natin o. Yeah. Na Uganda se, aw una de se una de sɛn pɔsin go Uganda? Bikɔs na mind game dɛn bin de ple. Dɛn wan lɛ di bɔbɔ go. Dɛn di bɔbɔ aksɛpt, se, "Oke, wɛl, una sɛn mi na Costa Rica." I aksɛpt naw. Se, "Oke, if una de sɛn mi." So, lɛ wi luk at am dis we. Natin nɔ apin. Minister of Foreign Affairs du wetin dɛn sɔpoz fɔ du. Bɔt Trump, ɛn Trump want fɔ sɛl sɔntin to in base. I rili want justify. Exactly. Ɛn naw di man, yɛs, di man, in fact, di man ivin fia. I drown in man. Na i drown in man. That's the right word. So di prɔblɛm, nɔto, so i de lose in base. No, di prɔblɛm nɔ de in di part of the government of Salone. But, well, you know, not to that much. No, lɛ pɔsin nɔ, but it's very easy. We are caught in the middle of political fight between Democrats and Republicans. Ideological. We are just caught in the middle. Usman, Edmond, and we are not defending ourselves. We go tɛl yu se dɛn dɔn du dis, we are not defending ourselves. Bɔt wi nɔ de difɛnd di gɔvmɛnt. But as it speaks now, aw yu de go put wi ɛn Afghanistan? Wetin kɔmɔn bitwin wi ɛn Afghanistan? Overstay, overstay. Yɛs, di list tu de so. Wach di list tu de. Oke, oke. Lɛ wi dil wit overstay. Di list. Mi, a de du press conference Monday, ɛn a de invayt Mulku ɛn Melvin na da press conference. Luk, ba, luk. On Monday, a de kɔl jɔnalist dɛn. Lɛ wi rili We need to talk to Washington. We need to talk to Washington. We need to talk to Washington. And this Munku business is not helping us. No, it's very Munku. Of course. Lɛ wi lan fɔ di Ghana radio. Wi de kwik, wi dɔn bigin blem gɔvmɛnt. Kwik, wi dɔn tro di gɔvmɛnt ɔnda di bɔs. Kwik. Na Ghana nɔ du natin, absolutely. Na UN General Assembly, na de Mahama go gri na di bak. Dɛn lift. In fact, naw, yu no wetin dɛn dɔn du fɔ Ghana? Ghana de gɛt 5 year visa. You know that? Yes, 5 years now. Nɔto 3 year o. Nɔto 3 year. Wetin dɛn du ɛkstra? Frɔm da de, na in mi maynd chenj. Mi na wan pɔsin we de biliv di gɔvmɛnt. Usman, frɔm de bifo, a nɔ kɔl yu, ɔnto midul nɛt a kɔl yu. Yu mɛmba? A kɔl yu, ɛn? Facebook. A dɔn gɛt several calls. Pipul dɛn de. I pathetic, i sorrowful. So na in mek wi ɔl nid fɔ kam togɛda. A de yɛri sɔm se na nɔto drɔgs, nɔto natin. Na jɔs dat di man dɛnsɛf nɔ ebul ples. This is Donald Trump for you. I de kam tide, i tweet. Wetin i tweet se, Epic Radio, Una na bad pipul dɛn, na lɔ. That is in their foreign policy called strategic ambiguity. Yɛs. Melvin, bifo wi go fɔ a brek, Melvin, I mean, afta General Assembly, President Mahama of Ghana aksɛpt se dɛn go bigin fɔ aksɛpt deportees dɛn of ɔda nationals dɛn na Ghana. I mean, wi si dɛn lift the partial visa ban on Ghana. What if Salone bigin fɔ aksɛpt deportees dɛn of other nationals dɛn? Wi go si also this being lifted? As Sierra Leone been receiving them. I mean, deportees of other nationals dɛn. That should be a different arrangement. Aw wi go tek pipul dɛn we nɔto Salone pipul dɛn fɔ kam na Salone? Ebo. Ɛn yu actually nɔto bikɔs wi mama sik, dat min se wi fɔ go du wetin sɛf. Wɛl, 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 nɔ, Melvin, Melvin, yu de spik frɔm, nɔ, Melvin, Melvin, yu de tu spik of yu, yu de spik frɔm tu ends of your tongue. Nɔ bi exactly. No, no, we cannot take people that are not Sierra Leoneans. Well, this is my problem. Dɛn pe wi lɛkɛ dɛn du to other countries. Yes. No. Yu nɔ kin fos wi fɔ tek pipul we nɔto pipul. So if dɛn pe wi, wi fɔ bigin fɔ aksɛpt, yu se? If gɔvmɛnt bring am to di pipul dɛn, Salone pipul dɛn se, hey, bifo di diaspora de sɔfa, so lɛ dɛn gi wi smɔl tin, divɛlɔp say fɔ dɛn. I think that can be dialogue. Melvin, yu de in approval of this, but however now, though, President Trump kɔl dis pipul we dɛn deport as criminal aliens dɛn. Yu de in approval of Salone government accepting criminal aliens? Bɔt nɔ, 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 nɔ maynd Trump. Usman, this is Trump for you. I kin yuz ɛni kwɛstyɔn wɛda wi fɔ aksɛpt criminal aliens. If they are Sierra Leonean criminals and they are aliens, we should accept them. But if they are not Sierra Leoneans, why should we accept them? If we are going to accept them, we should have a special arrangement for them. I mean, Ghana is accepting other nationals dɛn. Under a strategic arrangement. It's a pact. It's a pact. So if dɛn pe, wi fɔ bigin fɔ aksɛpt tu, yu tink? Of course. Bifo wi dɔn sɔfa, wi pipul de sɔfa, sɔfa. So luk, ɛvriwan de gɛt yu also nɔ de sɛn mɔni ya egen. All right. Wet, Usman, di wan we dɛn go Temple na kriminal? We dɛn go jɔs go, we wi de yɛri naw tide, na kriminal dɛn? There's this serious thing, and I think una sɛf, I mean, I think you hold green card, right? For green card holders in 2026. Una dɔn ɔl gɛt pan mi naw. Nɔ, bra, lisin naw. Yu we sɛf ol grin kad na Amɛrika in 2026, it's gonna be different. Sure. Bikɔs ɛvri 3 months, yes. Sure. In fact, in-person verification for us is different now. Yes. Community service, the new reforms, there's so much that if you get American green card, you de out of America for 6 months now. Less than in 3 months, yeah, you might lose your green card. That is for next year. That is the bigger side. Work permit na jɔs 3 months de gi. So, all right, gentlemen, thank you so much. Hello, good morning. Hello, good morning. Yeah, good morning. This is Abaka for me. Baka, go ahead. Lɛ Gɔd blɛs di brɔda dɛn na di studio, yu ɔndastand? Ɛn we wi de analayz, wi faynali go bak. Wi go bak, wi de bigin ɔndastand usay wi gɛt rɔng wit Amɛrika. Yu no se Prɛsidɛnt Bio bin dɔn de na Amɛrika ɛn tɛl di ambasadɔ ɔf Amɛrika se i intafia to wi ilɛkshɔn. Na in de kɔz Amɛrika, na dɛn sɛn di mɔni fɔ lɛ dɛn go into dialogue ɔnto tripartite. Dɛn lɛf de egen, dɛn tɛl wi abawt di MCC, se di implimɛnteshɔn ɔf di MCC, na we dɛn du ɛvritin abawt di tripartite, na in de ɛp wi to di implimɛnteshɔn ɔf di MCC. So if yu wach sɔm ɔf dɛn say dɛn de ɔl, yu de ɔbzav se na de a want fɔ nɔ luk, nɔto usay egen, di las atɛmpt fɔ de wach. Thank you. Okay. Comments on Facebook, Santigi Kagbo saying, "Good morning, Epic Radio. Di wan dɛn we nɔ lɛk Salone, they are always opposing the government. Lɛk se Salone na di wɔst kɔntri na di wɔl." Hello, good morning. Good morning, Usman Mara. Commander Jibo, go ahead. Usman, thank you very much. Tide, misɛf, a de pre Gɔd fɔ yu. Mek Gɔd mek wi go si wisɛf insay Aljana. Amen. Epic Radio, a ɔlwez prawd fɔ dis redio. Na mek a dɔn tɔk ɔl ova di kɔntri. Edmond Abu, gud mɔnin. Edmond Abu, a no se yu gɛt kol, bɔt Gɔd go kyɔ yu. Bikɔs yu vɔys nɔto in na da wan de. Edmond Abu, i dɔn dɔn di wɔl, ɛn mi tide, a bi wan ɔf di happiest Sierra Leonean. Ɛnitɛm Usman Mara, Epic Radio ost Edmond Abu, na mi no aw a de fil. Ɛn i de yanda wit maturity, ɛn i de yanda wit in ej. Na in mek Usman Mara, we de mɔdaret di program, i de tɛl yu di tɛm we una bin smɔl smɔl. Bɔt Excellency President Bio, lɛ dɛn go biɛn di sin. Edmond Abu kɔmpia bɔt Koidu Holding. Yu no, ivin Republic of Guinea ya we wan kam, yu si tide na Yanga. Yu no, sɔm ɔf wi no tins. So lɛ i go mit, lɛ dɛn go na di drɔin bɔd. Trump nɔto mɔni i want. Salon nɔ gɛt mɔni. Wi brɔda dɛn de, na dɛn de sɔvayv, so de fɛn fɔ dɛn. Bɔt wetin di man want? Go lɛ i go mek apɔlɔji, bo. Usman Marah naw, mek a tɛl yu, wetin Edmund Abu tɛl yu bɔt dis Lungi brij. Mi na Polok a bɔn. Na Chinese dɛn frɔm Siaka Stevens in tɛm. Na Chinese dɛn se lɛ dɛn bil dis brij ya. Oke, Kɔmanda Jibo. Wɛl, ɛniwe, Usman Marah, una mɔnin. Mi na Kɔmanda Jibo, di Waterloo of Peace. Ɔlrayt. 079 994 993. Kɔl insay di sho tide. A de diskɔs ɔn di US visa ban ɔn Salon, wetin i go min fɔ di kɔntri. Ɛlo, gud mɔnin. Gud mɔnin, sa. Nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? A na Ibrahim, a de kɔl frɔm Bluefields. Wɛl, go ahead. A dɔn lisin una kɔnvaseshɔn, bɔt if una de fala Trump frɔm we i kam, Trump nid sɔntin frɔm Sierra Leone. Naw, ɛlo? Yɛs, go ahead. A se Trump nid sɔntin frɔm Sierra Leone. Trump nɔ de tɔk, nɔ de du ɛnitin we Amɛrika nɔ fɔ bɛnifit frɔm. Ɔl we i de, i ayd pan sɔntin na Salon. Lɛ dɛn ebul mit ya dɛn ɛn aks ɛn put sɔntin fɔ. Imidiɛtli dɛn put am, yu go si. Na tek Ukraine. Oke. Na tek Congo, Salawodi. Na so, i nɔ de du natin fɔ natin. Na sɛlfish man. Ɔltin Amɛrika fɔ bɛnifit. Ɔlrayt. Tɛnki yu. On Facebook, Joe B. Bangali Jr. saying if the government will have to go and talk with the American government, one of the proposals that Sierra Leone should expect is to force Sierra Leone to accept all those in ICE custody that claim to be Sierra Leoneans. And again, we should be ready to blame our government for accepting such proposals if it has to. Hello, good morning. Yeah, good morning. Mi nem na Bash. Usay yu de kɔl frɔm? Usay yu de kɔl frɔm? Yeah, a de kɔl frɔm Wilkinson Road. Ɔlrayt, go ahead. Well, me, the thing is that though, Mara bin de du wɛl bikɔs a wan lɛ wi jɔs du nɔmɔ di Moses law. We yu du mi, a du yu bak. Simpul. Bɔt rayt naw, tru dis, lɛk, wi dɔn de no se, yu no, di man nɔ fit fɔ prɛsidɛnsi. I tu kam. Moses law na simpul tin. Yu du mi, a du yu bak. Dɔbul. All right. On Facebook, Marian Labour Faye saying, Edmond, sɔm ɔf wi nɔ ɛva want fɔ ste na Amɛrika. Wi go ɛn wi ritɔn, so please rephrase. Hello, good morning. Hello, good morning. Yeah, good morning, Ethic Radio. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? A de kɔl frɔm Gbangbaila, Amina Kelo, Gbangbaila Phase 2. All right, go ahead. Wɛl, lɛk Donald Trump in ishu na Amɛrika, wi ɔl no se Donald Trump na a dila ɛn na a bad dila, ɔndastand? Dɛn tu, wi prɛsidɛnt tu de tray nɔmɔ lɛk aw di wan panɛlist se, ɛniaw, dɛn fɔ tray. Dɛn Donald Trump, wetin dɛn de sɛtul, dɛn sɛtul am. Bikɔs Trump, ɔlman no se na dila. Dɛn tu, wi pipul dɛn bak we de Amɛrika de, we de go fɔ da ovastey, wi nɔ go blem dɛn bikɔs Afrika, wi ɔl no Afrika ɛn di kɔntri we wi de. Ɔndastand? We yu go yanda ɛniaw, yu no yu om we yu kɔmɔt, yu famili we yu kɔmɔt. Yu go yanda, yusɛf ɛniaw, yu go plan fɔ lɛ yu go ste. Bikɔs nɔbɔdi nɔ go wan go dɛn say dɛn de, dɛn yu kam de we yu de. So yu si, so wi prɛsidɛnt tu de tray nɔmɔ, wi nɔ go blem am akchuali. Wi nɔ go blem wi prɛsidɛnt. Bɔt de tray nɔmɔ, di dil we Donald Trump want fɔ rɔn wit di kɔntri, lɛ dɛn rɔn am fɔ lɛ dis bad biznɛs go dɔn bitwin wi, i nɔ go fayn, akchuali. Ɔlrayt. So na mi kɔntribyushɔn na de. Gɔd blɛs una. All right. Three more calls and wrap up the show. 079 994 993. Hello, good morning. All right. Call on the show. Hello, good morning. Yeah, good morning. Nem ɛn usay yu de kɔl frɔm? Ibrahim frɔm Ataru. Ibrahim, go ahead. Wɛl, Melvin in padi Donald Trump, i misbiev big tɛm. Lɛk if yu lata di soshal, we Melvin bin tɔk in wan ɔf di program, i se Donald Trump de biev lɛk ɛni Afrika prɛsidɛnt. I gɛt da blakman grɔj bay dat. I nɔ wan si ɛni imigrant, ivin di wan dɛn we go de iligali, rayt, i de tray fɔ ritɔn dɛn. Luk we i atak di Somalia kɔmyuniti, na garbej. So di man na jɔs resist, i gɛt da blakman bay dat. Na pipul in Amɛrika, i jɔs want da white supremacy. All right. 079 994 993. Two more calls and wrap up the show. De diskɔs ɔn di US visa ban ɔn di kɔntri. Hello, good morning. Good morning. Concerned Citizen de tɔk. Di radio station vɛri, vɛri intɛrɛstin. Wi gɛt tri gurus dɛn we sabi tɔk. Na so so laf. Bɔt wi de ɔlwez de pre. Wi nid gudnɛs fɔ wi kɔntri. Wi nɔ ebul go ovasi. Wi pikin dɛn nɔ ebul go ɔnda, bɔt Salon na wi kɔntri. Na ya dɛn bɔn wi mama dɛn, papa dɛn. Wi nɔ de tɔk bad bɔt wi kɔntri. Na ɔl dis kɔz prɔblɛm pan wi na di wɔl. Salon, wi de kray wi kɔntri tumɔs, lɛk se na ya po pas ɔl. Lɛk se yu nɔ gɛt alaki pipul dɛn na Amɛrika, yu nɔ gɛt tifman dɛn na Amɛrika, yu nɔ gɛt gangman dɛn na Amɛrika. Di po man dɛn we dɛn gɛt na Amɛrika, dɛn pas wi pɔpyuleshɔn. Bɔt Salon man ɔlwez de pwɛl in kɔntri. Lɛ Gɔd ɛp wi, lɛ wi sɔksid bay Gɔd in pawa. Oke. Wan las kɔl ɛn rap ɔp di sho, di fɔs sɛgmɛnt ɔf di Epic Morning Show. 079 994 993. Hello, good morning. Yeah, good morning, Usman Mara. Anamta, go ahead. Thank you very much. Man, if a bin lɔs tide, i fɔ bin bi wan ɔf di wɔs de na mi layf. Di Krismas nɔ fɔ fayn. Bikɔs di man dɛn we de na di panɛl, Melvin, Edmund Abu, na mi mɛntɔ dɛn na dis gem. Ɛn a de pre, lɛ mi brɔda, lɛ i gɛt rilif frɔm in flu. Mi man Usman, dis ishu we di panɛlist de tɛl yu so, Donald Trump, lɛk aw Melvin tɔk, na a drawnin man. Yu no we sɔmbɔdi de drawn, ilɛk i si gud tik, bra. Na in de afɛkt mi man so. Na wi sɔpɔt am, wi bin fevɔ am, bɔt i dɔn disapɔynt wi. Naw i dɔn de go lɛk ship we dɔn lɔs kɔntrol. So Prɛsidɛnt Bio, mi yon advays, lɛk aw Edmund Abu de se, di diplomasi. Luk dɛn de yɛstade, nɔto ya, Burkina Faso, Niger, Mali, dɛn dɔn put dɛn insay. Fayv, i dɔn put fayv bak. Yɛstade, a tink ɔda wan kam, bikɔs dɛn fɛs na Mali dɛn. So lɛ si nɔmɔ, ɛni de, tumara yu go yɛri dɛn se na ɔda wan dɛn bak. So tɛl mi usay dis man de go. So wetin mi de advays fɔ wi yon brɔda ɛn sista dɛn ova anda, do sɔm ɔf wi nɔ de bɛnifit, bɔt pipul dɛn bɔku de bɛnifit frɔm dayaspora. So duya, Prɛsidɛnt Bio, go, lɛ yu go Omo Juba. Lɛk yu se Omo Juba, yu tɔk di langwej we yu wan yɛri fɔ lɛ tins wɛl. A tɛnk una vɛri mɔch. Di program is so educative. Thank you, my brother. All right, thank you, Anamtak. Let's start with you, Melvin. Respond to the callers. A want fɔ tɛl dɛn tɛnki fɔ dɛn brilliant submissions. I sho se Salon pipul dɛn, we are all connected and affected one way or the other by this issue. And definitely, I agree with Anamta that yes, wi de lɔs di MAGA base. When I say we, I'm a proud Trump supporter, and I no regret because I believe in conservatism. I believe in Pan-Africanism, which I think is the synonym for wetin Trump dɛn de praktis ideologically. I think Americans dɛn fɔ bi concerned. And that's why you have immigration lawyers, you have lawmakers in America we dɛn dɔn de voice concern. Fɔ wi, ɛn a go ɛnkɔrej Edmund also in that press conference, lɛ wi gɛt as much as lots of representatives dɛn opinion of American lawmakers, dɛn go gi wi a grasp of wetin Donald Trump de muv America towards. Concerned Citizen, again, Concerned Citizen, I agree with you for once. A tink se Salon, wi de demonize wi kɔntri. Mi, a nɔ de APC, a nɔ de SLPP. If it comes to party politics, everybody knows my position. But when it comes to national issue, Salon versus any other country, wi fɔ tren wi pikin dɛn dis. Nationalism comes first. Section 13 of the Constitution tɛl yu se yu gɛt a duty and your right as a citizen. So again, even if the government is wrong. It's a contextual question. If mi gɔvmɛnt de rɔng wit ɔda gɔvmɛnt abroad, dɛn a go sɔpɔt di gɔvmɛnt abroad. Your question is contextual and go back to nationalism. No gɔvmɛnt nɔ pafɛkt. Di gɔvmɛnt na America pafɛkt? No government is perfect. But how we are painting the picture, and I think that's where civil society and media comes in, in agenda setting and narration setting. Our government is not perfect. We can talk that forever. We can talk that. But let's understand that we also, as a country, wi gɛt wetin dɛn kɔl wi sovereignty. Wi gɛt wi territorial integrity. If not, we don't have Sierra Leone. So we pipul dɛn se, "Lɛ wi go gi Trump wetin i want," partially I agree. But should we mortgage our sovereignty as a nation because of America visa? That's a radical question that policymakers and lawmakers and whosoever dɛn. So at this point, at this juncture, wetin di Salon gɔvmɛnt kin du fɔ protɛkt wi sovereignty and territorial integrity? We make a case. Against America. The government is just buying what Washington is saying, and I'm upset with that. Nɔto wetin dɛn gi wi fɔ se, wi fɔ mek a kes. How? And I hope this is how. If Edmund is coming up on Monday, somebody from Foreign Affairs, mi particularly wan no ɔmɔs pipul dɛn we dɛn dɔn dipɔt to America we dɔn risiv. Because I know we have received. Ɔmɔs pipul dɛn de fos wi fɔ tek? Wetin na dɛn status? Have we verified them? Some of these things is what we need to tell our public. Because from this program till Salon man dɔn tɛl wi se i lɛk Salon bad, se wi lɛk Salon. That, from the callers. You know, Pipul tek a nationalistic position. So I think dat gɔvmɛnt fɔ kam gi wi data. And again, I agree, we pipul dɛn de ɛkspɛkt much from the minister, I beg for differ. The minister is not the chief diplomat of Sierra Leone. The chief diplomat is the president. And interestingly, he's in a position of so many preoccupations globally. He can harness and leverage that. But again, if you are grappling with, I agree with that caller, post-election remnants with the tripartite, which is yet to be completed. If you are grappling with other surrounding issues, I agree again. We President Bio bin go na America university, a bin tɔk ɛn pipul dɛn se, "E Melvin, a nɔ go lɛk mi yon prɛsidɛnt." All right, Melvin, we i go na America, let me land, let me land, let me land, let me land. We i go na America university, yu mɛmba, President Bio tɔk lɛk fɔ se nɔto third world country i kɔmɔt. That was bigotry. Yu nɔ go tɔk to bigot, yu go yuz bigotry. Yu tɛl dɛn bɔt election interference and blah, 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 blah. You never know. That could have offended Washington. So da kɔla de, a tink se a nɔ go. Melvin, as i rispɔnd, i mɛnshɔn sɔntin. I tɔk bɔt President Bio in accolades dɛn, in positions dɛn internationally. Yeah. ECOWAS chairman. Yeah. I bin de ed di committee, di C10 or so. Yeah, yeah. I mean, yu nɔ tink se ɔl ɔf dat na distraction to President Bio with regards to dealing with this current issue? If i sabi yuz dɛn pozishɔn dɛn de, i go gɛt rizɔlt. It's about personality clout also. If i sabi yuz dɛn pozishɔn dɛn de, i de gɛt rizɔlt out of am. I dɔn de yuz am? Wɛl, di kayn prɔblɛm dɛn we i gɛt, lɛk i nɔ de yuz am fayn. I fɔ yuz am prɔpali mɔ. I nɔ min se, all right, I mean, and there is this other caller. I se President Trump na bad lida. So a aks misɛf, wet, what up? Is not a bad dealer? Is President Bio a good dealer in this situation? So, in wrapping up, I think, yes, we can do more as a country, but the bottom line remains we should keep a balance. Da pɔsin we tɔk bɔt Corridor Holdings. Corridor Holdings is not an American company. It's a British company. A tink dɛn gɛt an associate in South Africa. It's a British company. So if na dat, a fit se we'll talk about Sierra Rutile and maybe the same government, the new conditionalities we dɛn dɔn gi dɛn and things around that. But if it's about economics of foreign policy. But I don't think it's about economics. This is about the politics of foreign policy. And Trump want fɔ kɔntinyu fɔ appeal to the MAGA base, and definitely i kin du ɛnitin naw fɔ pliz di typical American man. Bɔt American man fɔ bi conscious, bikɔs America used to be the land of opportunity. Today, America is becoming the land of oppressors. And if ɛnibɔdi de mɛmba se i wan travul, fɔ mi, ɔda bɛtɛ say dɛn de bak we yu kin liv. In fact, America is not the best country in the world. Go and look at the global ranking. The first, not even in the first five. So we can look for better opportunities elsewhere. Bɔt mi nɔ biliv se wi fɔ mortgage wi sovereignty as a nation just because of visa. No, we can still negotiate that. Bɔt wisɛf fɔ gɛt tin dɛn. Wi fɔ gɛt cards. Lɛk we Trump tɛl. All right, thank you so much, Melvin. Edmond, quickly. So, Osman, a wan una jɔyn mi fɔ aks di Foreign Affairs Minister. Mi, Timothy nɔ de pik mi kɔl. Ɛn a want fɔ aks Melvin, lɛ i aks Timothy Kabba, lɛ i sɛn pɔsin on Monday. Likely wi go fɔ gɛt di press conference. Yu yɛri wetin Melvin se, yu no, in diplomacy, wi gɛt to kɔl follow the flag. Ivin na Britain, we yu kam pan kam, di British man dɛn, dɛn de fala dɛn flag. Mi nɔ de lɛf, lɛk we i bin de se, yɛs, a go gɛt grin kad na Amɛrika. Bɔt Salon mek mi, fa rayt naw, mi grin kad de ɔnda threat, Osman. Mi pikin fɔ go, dɛn dɔn dinay am. Dɛn fɔ go fɔ citizenship, dɛn dɔn dinay am. Wow. So wi ɔl de ɔnda very serious threat. Sure. Naw wi nɔ de tɔk bɔt 100,000 Sierra Leonean dɛn we dɛn de gi direct remittance, na in dɛn de sutra wi. Yu ɔndastand? Ɛ? So if dɛn wan dɛn de, yu ɔndastand? Fɔ mi, na in mek a tek dis tin very, very personal. Ɛn sɔm of wi bin dɔn wɔn. Ɛn ɛnibɔdi we go sidɔm tɔk se i blem di gɔvmɛnt, una we de lisin wi, una dɛn we critical bɔt President Bio, rich Melvin, we Edmond Abu de. We de tɛl am di trut lɛk bak to bak. A dɔn critical bɔt President Bio more than any other APC man in the last 7 years. A dɔn go pan embargo twice ɔnda President Bio. So fɔ tɛl yu se mi ɛn President Bio nɔto padi, Usman. What about me? You understand? I've been banned since Victimized. Close to a year now. Sure. So lɛ wi gɛt dis stret. Nɔto overstay. A wan double down on this. Sure. Nɔto overstay. Una lɛf fɔ de blem. A yɛri sɔmbɔdi se, "Wɛl, nɔto yu wan go." Wɛl, oke, so se yu nɔ want fɔ go bi America. Bɔt a de tɛl yu se a good number of Indians, a good number of Chinese, a good number of other national, dɛn first port of call na America, bikɔs America na land, na promised land. Yeah, yeah. So se yu nɔ go want fɔ go de. That's good. Ɛn naw wi gɛt tu chip na ya. Wi gɛt military diplomacy, wi gɛt commercial diplomacy. Salon kin yuz di militri? Aw? Oke. A nɔ want se dis. A de restrain fɔ se dis. Da US embassy we una de si ɔp ya, i nɔ jɔs ordinary o. I vɛri strategic na Africa. In fact, we dɛn de spay on Russia, if dɛn wan route di infɔmeshɔn go America, i nɔ go dayrɛkt, dɛn de sɛn am fɔs na ya. So dɛn nɔ jɔs put da bildin nɔmɔ nɔmɔ fɔ di bildin sek. Yu si wetin dɛn du wit di Lungi Bridge, we dɛn jɔs kam ɛn se, oke, so lɛ America bigin, lɛ Bio bigin ple dis tin bitwin Russia ɛn America. Russia ɛn America, lɛ i bigin. Dat, lɛk we Melvin se, wi gɛt multiple approaches, pronged of approach, nɔto wan sayz. Yu ɔndastand? Dɛn wi ɔlrɛdi dɔn gi una se, dis tin nɔ jɔs kam bikɔs wi nɔ du. Na simply bikɔs ɔf dis tin we apin recently. Yu ɔndastand? So na in mek, lɛk, mi de kɔl dis press conference. I nɔ mata wetin a kin spɛn pan am. Lɛ wi bigin tɔk, lɛ wi bigin tɔk to, ɛn Prɛsidɛnt Bio gɛt fɔ biev lɛk savisman. Dis gbum, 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 gbum. Ɔlrayt. Edmund, Melvin and Edmund, thank you so much. Wi nɔ gɛt mɔch tɛm insay di sho. Invayt sɔmbɔdi frɔm di US Embassy.